Ta bai hopi bon, nos a nos a haña hopi hoben a bin paden, nan a pasa na diferente mesanan ku nos tin, nan a papia ku e e vrijwilligersnan ku a bin yuda nos awe pa konta nan eksperensianan, dus all in all tabata un bon dia, si. Tabata boso ta satisfecho pa e reakshon ku boso a haña? Sí, sí, hopi satisfecho paso bo ta mira ku nan ke sa mas tantu di bai afó, pero mi no sa si manera no tin e manera pa puntra ègt hende ku tambe a pasa den dje òf awor anto awor ke nan haña e e opportunity pa nan bini djis super relax bin puntra bin papia kome bebe dus sí. Dikon ta importante pa informá un hóben riba e tópiko di bai studia afó? Sí, e ta importante pasobra ya nan sa kiko nan por verwagt, kiko nan por tene kuenta kuné, ya nan por prepará nan mes un tiki mas mihó i bai den dje un tiki mas fuerte. E kans ku nan ta succeed, ku nan ta pasa bon dor di dje ta un tiki mas grandi tambe. Nos por verwagt tipo mas tipo di aktividat asina aki? Sí, mi ta spera ku sí, por ta otro aña un second edition. Paso bo ta mira ku asta e mayornan, dus e hendenan tiki mas grandi ku a pasa den dje kaba un bia tambe ta hañ'e hopi interesante lokual ku nos ta hasi. Anto nan tambe ta haña manera e ta algu ku mester wòrdu hasi. Ta tin un pregunta ku kisas boso bisa esaki tabata esun ku boso no a verwagt di un di e studiantenan òf di e personanan presente? No te ainda na nos mesa, nos ta representa OCT awe, nos por a contesta tur e preguntanan cu nan a puntra nos. Pa otro aña tambe nos ta buscando dos hende nobo cu por representa OCT Youth Network na di Boneiru. Dus si bo tin interes, por favor laga nos sa y nos por yuda bo den e proces pa yega asina leu. Si.